Hola, mi nombre es Christopher González y en esta videoconferencia vamos a hacer el análisis del contenido del Programa de Estudio para la Educación Secundaria 2022, haciendo énfasis en el campo formativo de Ética, Naturaleza y Sociedades y hablando específicamente de la asignatura de Historia 3. Este campo formativo aborda la relación del ser humano con la sociedad y la naturaleza, ofreciendo experiencias de aprendizaje para la construcción de una postura ética que impulse el desarrollo de una ciudadanía participativa, comunitaria, responsable y democrática. Se orienta a que niñas, niños y adolescentes entiendan y expliquen las relaciones sociales y culturales de las que forman parte. Enfatiza el reconocimiento y respeto a la dignidad y los derechos de todas las personas, que se responsabilicen sobre el impacto de sus acciones en los ámbitos personal, social y natural y contribuyan al bienestar común. Si nos damos cuenta, este campo formativo abarca las asignaturas de formación cívica, geografía e historia. Pero nosotros nos vamos a enfocar en lo que es la asignatura de historia. Las finalidades del campo formativo son las siguientes, pero yo me voy a enfocar en las siguientes dos, que son las que están relacionadas con la asignatura de historia, las cuales son el reconocimiento de las diversas sociedades y culturas para ejercer el pensamiento crítico y el desarrollo de las conciencias histórica y geográfica basadas en el análisis de las transformaciones sociales, naturales, culturales, económicas y políticas que comprenden el presente es el resultado de las decisiones y acciones de las sociedades del pasado, y asimismo que el futuro depende de las decisiones y acciones actuales. Estas dos son las finalidades que están relacionadas con la asignatura de historia. Las demás, pues pertenecen más a la asignatura de formación cívica. Por eso hacemos énfasis en estas dos finalidades. Ahora se mencionarán las especificidades del campo formativo para la fase 6, que ya aquí nos habla del nivel de secundaria. Las que pertenecen a la asignatura de historia son las siguientes. Se espera que interpreten hechos, procesos o situaciones históricas, culturales, naturales, sociales y políticas a partir de profundizar en la comprensión de nociones como la ubicación temporal y espacial, causas y consecuencias, así como los cambios y permanencias que se analizan en un contexto histórico determinado. Y la siguiente especificidad: se pretende que sean capaces de desarrollar una conciencia histórica y ética a partir de posicionamiento respecto de sus acciones y los problemas actuales. Ahora voy a mencionar las características de la asignatura de Historia 3. ¿Cómo se estructura la materia? Bueno, se organiza en contenidos y procesos de desarrollo de aprendizaje, se distribuyen de forma trimestral, se sugiere que se trabajen acorde a las problemáticas de la comunidad, pero para el docente es más fácil trabajarlas de forma cronológica. Aquí ya depende del programa analítico que se realice en la escuela y el docente decida cómo trabajar esos contenidos y procesos de desarrollo de aprendizaje. Pero para el docente es más fácil desarrollarlas de forma cronológica. La metodología de trabajo sugerida es el proyecto educativo y esté basado en aprendizaje basado en problemas. La asignatura tiene 4 frecuencias a la semana en, en tercer año de secundaria. Los contenidos de Historia 3 son los siguientes. Los albores de la humanidad, los pueblos antiguos del mundo y su devenir, y los procesos de desarrollo de aprendizaje que abarcan este contenido, pues es desde el estudio de la prehistoria hasta las civilizaciones antiguas y la Edad Media. El siguiente contenido son la conformación de las metrópolis y los sistemas de dominación. Aquí ya nos habla desde el descubrimiento de América y la conquista y colonización europea. Después vienen las gestas de resistencia y los movimientos independentistas. Aquí ya nos hablan de los movimientos de independencia de Latinoamérica. Luego vienen las revoluciones modernas y sus tendencias, y aquí nos habla desde la revolución industrial, la independencia de Estados Unidos, la revolución francesa, hasta la segunda revolución industrial.
Y por último, las tensiones en el siglo XX. Este contenido inicia con la Primera Guerra Mundial, la Guerra Fría y termina con la Unión Europea. Si aquí les hago un breve resumen de los procesos de desarrollo de aprendizaje que se trabajan en cada contenido en la asignatura de Historia 3. Y estos contenidos y PDAs, ¿cómo se presentan? Bueno, en la asignatura de Historia, al implementar la metodología de aprendizaje basado en problemas, es importante presentar el contenido y PDA a trabajar a través de preguntas generadoras para activar los conocimientos previos de los estudiantes. Y para ello pueden utilizarse una gran cantidad de estrategias y recursos didácticos como lluvia de ideas, imágenes, fragmento de un video, grabaciones de radio, nota periodística, situaciones. Se pueden presentar de distintas maneras porque lo importante es presentar la problemática y recolectar los conocimientos previos de los estudiantes. En la asignatura de historia hay una gran cantidad de variaciones en la materia porque estudia los hechos y procesos históricos, los cuales son realizados por los seres humanos en el tiempo y en el espacio. Esto hace que la asignatura sea muy difícil de comprender y que haya muchas variaciones porque hay nuevos descubrimientos o hallazgos, las fuentes secundarias pueden estar influidas por la ideología del historiador e incluso las corrientes políticas pueden influir en el cómo se elaboran los programas de estudio de la asignatura de historia. En la actualidad quieren quitar la visión eurocentrista que tiene la asignatura y tratar de darle importancia a estos personajes olvidados como los pueblos indígenas, las mujeres y los afrodescendientes. Ahora le voy a hablar sobre la planeación de la enseñanza-aprendizaje de la asignatura de historia. La planeación didáctica parte del programa analítico y para diseñar un proyecto integrador, el docente debe de tomar en cuenta los siguientes elementos. Participantes, que son los que integran el proyecto educativo, contenidos y procesos de desarrollo de aprendizajes, los establece el programa sintético, pero deben de contextualizarse o codiseñar a la problemática de la comunidad escolar, intereses de aprendizaje, lo que motiva al alumno, lo que espera aprender, las intencionalidades y acciones formativas, acciones para trazar la ruta, que vendrían siendo las actividades que se hacen en las clases, la evaluación formativa, aquí nos habla de valorar los procesos, que siempre debe estar en constante evaluación las actividades que se hacen y de ahí partir y corregir y volver a redirigir las acciones formativas. El tiempo y lugar, pues es el tiempo y espacio determinado para las acciones formativas. Aquí hace referencia a cuántas frecuencias de clase le vamos a dar a ese tema, en dónde lo vamos a trabajar, si en el patio, si en el salón de clases o en el aula de medios. Sí, ya depende de lo que nosotros busquemos lograr en los estudiantes. Y la metodología a trabajar en el proyecto educativo en la asignatura de historia es la de aprendizaje basado en problemas. ¿Cuáles son las principales características de esta metodología? Que es activa, que fomenta el trabajo en equipo, que es un desafío interesante, es de utilidad social, que está vinculada a la realidad de los alumnos y que los docentes son coordinadores y dinamizadores del aprendizaje, sino que ellos facilitan y guían a los alumnos para resolver la problemática. Y consta de las siguientes etapas, las cuales son presentar el problema, recolectemos los conocimientos previos, formulemos el problema, organicemos la experiencia, vivamos la experiencia y por último resultados y análisis. Y ya sería todo de mi parte. Muchas gracias por su atención.